Ya, Anda masih bersama kami. 998 hewan ternak di Provinsi Bengkulu masih terjangkit penyakit sapi ngorok. Kasus tersebut merupakan kasus yang ditemukan di sepanjang tahun 2024 lalu. Sementara untuk jumlah hewan ternak yang mati dan dipotong paksa sebanyak 300 ekor. Penyakit Septicemia epizootica atau lebih dikenal dengan sapi ngorok belum hilang dari Provinsi Bengkulu. Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu mencatat jumlah hewan yang masih terjangkit penyakit sapi ngorok tersebut sebanyak 998 ekor. Kepala Bidang Kesehatan Hewan dan Masyarakat Veteriner Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, Dr. Hewan Indah Permatasari mengatakan, jumlah tersebut merupakan kasus yang ditemukan pada tahun 2024 lalu dan belum ditemukan kasus baru di tahun 2025 ini. Sementara di sepanjang 2024 lalu, jumlah hewan ternak yang mati dan dipotong paksa sebanyak 300 ekor. Adapun untuk ketersediaan vaksin sendiri, di awal tahun ini, Provinsi Bengkulu menerima intensif dari pemerintah pusat sebanyak 1.200 dosis dan hanya didistribusikan di daerah Mukobuko. Hal tersebut dikarenakan Kabupaten Mukobuko menjadi salah satu kabupaten dengan kategori zona hijau. Ini betul-betul nggak ada ya vaksin, pengadaan yang nggak ada. Tapi kita kemarin dapat bantuan vaksin lagi dari pusat sebanyak 1.200 dosis. Tapi kita fokus untuk vaksinasi di daerah zona hijau ya. Kita fokuskan di Kabupaten Mukobuko. Itu 1.200 dosis tambahan dari pusat. Oke. Para peternak pun diminta menjaga kebersihan hewan ternak termasuk kandangnya guna mencegah penyebaran penyakit serupa, ditambah kondisi cuaca seperti saat ini yang dinilai rentan terhadap penyebaran penyakit hewan. Di sisi lain, kasus tertinggi ditemukan di Kabupaten Bengkulu Selatan dengan jumlah kasus terjangkit sebanyak 836, disusul Kabupaten Kaur sebanyak 92 kasus. Kota Bengkulu ditemukan 66 kasus dan Bengkulu Tengah sebanyak 4 kasus. Kristiani Putri, BTV melaporkan.